Wel, ni yma yn Auction y Moch, a mae'n mynd yn gyflym iawn. Ac yma efo fi heddiw ydy Tom Hughes o Sir Fôn, sydd yn... Ti di arfer efo prynu'r Pencampwyr yn dod? Do, dwi'n prynu nhw smelar o weithiau. Felly mae Tom yma i brynu efo gobaith. O gobeithio, de? Ie, a mae gennym ni Pencampwyr, felly oink oink, Ela, Hyw, o... Dach chi'n nabod heina dda? Do, dwi wedi prynu Pencampwyr gan nhw tua o 4-5-6 o weithiau, mae'n siŵr. Do. Dach chi'n gwsmer da iawn efo ni? Do. A sut mae'r prisiau heddiw, Tom? O, dyn nhw'n gwerthu mor dda, o mae'r Pencampwyr saff o werthu, dydy. Ie, er yna chi sy'n prynu. De, ond tydi'n moch, hein, dydy hein, mae'n gwerthu nhw gret iawn, ydy. Sydd yn anhygoel i feddwl faint o cig sydd ar hein. Ynddi. Mae'r cigyddion yn cael dipyn o... So dyma ni Pencampwyr yn dod mewn o'n. Sydd i anest yn dod mewn. Ie, maen nhw'n rai mewn, a tri mewn wan. 60 and 63 kilos respectively. Barod i fideo wan. Mae porcers di hein felly. 60, 63 Mae hein di bod yn Pencampwyr am bach i waith fel ar. So da chi'n cadw llygad ar y prisio wan. 250, 250, 220, 200, 200, 1 bid, 110, 120, 130, 140, 150, 160, 170, 180, 190, 200, 255, 257, 230, 300, 300 bid, at 3, and 10 sir, 310, 310, 320, no problem, 330, 340, 340, 360, 360, 70, 380, 380, 90, barod am ledd tuag at Stolig. Mae Tom dal wrthi yn sbio ar yr opsiynau i ti cael y pris gorau. Waw, da ni'n mynd fyny wan. Mae hwn yn 480, 490. Mae hwn yn dipyn o wahaniaeth i gymharu efo fe gennym ni yn gynharach. Yn gynharach o'n i mwy ar tua 100, 150. A da ni dal i mynd fyny. O, chwarae te. 600 pins da ni fyny ar rwan. A mae Tom yn dal. Dwi'n dal i fynd. Ti'n dal i fynd? 660, 660, and 660, 660 there, 660, coming over to 700. O, dwi'n siŵr pwy fydd yn fyny'n Sir Fôn heddiw ma. 680, 90. Mae'n swnio fel fe gennych chi ledd ar gyfer y Nadolig. Mae Anes yn edrych yn hapus am y pris yma. O, yes, da ni'n dal i mynd fyny. Mae Hyw yn gwenu. O, bach, gwario. Mae'n rhaid yn sbio'n gas. 720, at 720 pounds, I sell them on the Mae hwn yn serious, Tom. 730, 740, 750, 760, 770, 780, 790, 800, pounds bid, and 800, 800 pounds bid. Dwi'n meddwl efo rhaid yn serious wan, Tom. And 800 pounds, and 800 pounds bid, the Royal Welsh Champions for 2022. O, mae'n rhaid gydal yn sbio'n gas. And 800 pounds, we sell them right, sell them away, sold and done, and 800 pounds per bid. 850, Tom. Da iawn wir, Tom. Da iawn wir. O, teulu ffryd yn gwneud dda iawn y fanna. O, llongyfarchiadau. O, hwnna'n wych. O'n i mor gyffroes. Mae'n rhaid yn ôl ffon nhw'n cyfeitio fi dwi'n Da chi mewn trwbl go iawn, man. O, llongyfarchiadau. Ie, da iawn eich cwsmeriad chi hefyd. Ie, Joiwch. Ci gorau dyn. Yn union. Ci gorau. Da iawn wir. 24 right now.